عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Пайхамара, عليهم الصلاة والسلام, вахара никъ» яхаш йола программа. Вай программе дакъа лоацаш ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Ваденаькъан Ӏабдул-Мажид. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид, баркал хьона, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, дӀаяхача программе вай тӀехьара совцар хиннадар-кх Ӏумара иман дилар. ТӀаккха цу метте аьлар-кх, Ӏумара иман дилла хьалха, кхо ди хьалха иман дилладар аьнна Хьамзата, Ӏабдул-МутӀалиба воӀа Хьамзата, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, даь-воша. ТӀаккха хӀанз Ӏа хьоахадича, бакъахьа хетар сона цу тӀара дӀаволавенна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Вай ма аллара, Хьамзата, Даьла раьза хилва, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-воша Хьамзата иман дилар Ӏумара иман диллалехь кхо ди хьалха хиннад. Из хӀанз Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, даӀват де волавеннача хана денз ялхлагӀа шера Зул-Хьиджа бетта чу хиннад аьнна доагӀа. ТӀаккха ялхлагӀа долаш дола шу чакхдоалаш да-кх из. Зул-Хьиджа бутт, тӀехьара бутт ма бий вай. ТӀаккха Хьамзата иман дилар тамашийна хиннад. Хьамза, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчанна ханара халлал иштта 40 шерал тӀехьа ваьнна саг хиннав из. Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, вахьи доагӀача хана. ХӀана аьлча вай духхьара е передача йолча хана хьоахадаьдар-кх. Ӏабдул-МутӀалиба Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, даьна Ӏабдуллахьа Аминах йоалаеча хана, цо Бану Зухра тайпан шийна а саг йоалаяьй цо. Ши мах баьб цо цхьан мажлисе. Ший воӀа Ӏабдуллахьа Аминах йоалаяьй цо, шийна Хьамзата нана йоалаяьй цо, цу Бану Зухра тайпан. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Аминат вар а, тӀаккха Хьамза вар а, юкъе йоккха юкъ йоацаш нийсденнад. ТӀаккха цул совгӀа Сувайба яхаш Абу ЛахӀаба лай хиннай аьнна аьлар-кх вай. Цо накха кхайкхаб цу шиннена, Хьамзата а, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха хӀанз даь-воша, веший воӀ а хул ераш, шучарий а хул ераш, цхьан тайпан йиша-къонгаш ба ераш шаккхе. ТӀаккха радоӀатах ши воша хул. Цудухьа дӀа тӀехьагӀа Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, цу Хьамзата йоӀ хӀана йоалаеций аьнна аьлча, радоӀатах волча са веший йоӀ я из, сона хьарам я из, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Нагахьа санна радоӀатах из цун воша хинна вецаре, даь-веший йоӀ хулар цун, а даь-веший йоӀ йоалае йиш йолаш ва из. Хьамза, Даьла раьза хилва, зӀамига волча хана денз дина белхашкахьа дукха уйла йолаш хиннавац, дукхагӀа дӀа шера хьалдарца, Ӏаькхе вахе, Ӏаькха лацарца, дукхагӀа цу хӀаман тӀа чам болаш хиннав из. ТӀаккха Къурайш тайпан кагийча наха юкъе чӀоагӀа денал долаш, са долаш, Къурайш тайпан юкъе чӀоагӀа лоархӀаме кагийча наха зӀамсаг хиннав из. ТӀаккха Хьамзата иман дилар дӀа Абу ЖахӀала эгӀазваха хиннад. Хьамза, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, даӀват де волавенна, тӀаккха Къурайш тайпа цунна духьал даьнна, Абу ТӀалиба Даьла Элча лораве эттача хана дукха цу хӀамаца дукха бала болаш хиннавац, цхьабакъда яхь йолаш хилара, денал долаш хилара, ший веший Абу ТӀалибага Ӏодуллаш хиннавац, тӀаккха ший веший воӀа Мухьаммада иштта яппараш йой, халахетараш дой, цхьацца эсала хӀамилгаш цу Къурайш тайпано леладой, иштта цхьа доккха хӀама дича, из мега-мегаргда Ӏоховргволаш саг хиннавац Хьамза, иштта яхь йолаш, денал долаш саг хиннав из. ТӀаккха цкъа нийсденнад-кх ялхлагӀа шера, Хьамза, Даьла раьза хилва, Ӏаькхе вахав, шера хьалде вахав из. ТӀаккха цу юкъа Абу ЖахӀал яхаш ва из Даьла моастагӀа, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, геттара чӀоагӀа хьакхашта ваьнна, пайхамара яппараш я, эггара тӀехьа Ӏокхайда къартӀо хьаийца, из къартӀо тийха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, чов йир цо, йоах. ТӀаккха из бӀаргадайнад Ӏабдуллахь ибн ЖадӀан ат-Тайми яхаш, Бану Тайм ибн Мурра яхача тайпан, Абу Бакр Сиддикъа тайпа да-кх из. Цо воккха дӀа джахӀили замангахь цӀихеза хинна волаш вола аьла ва из. Цо хьалхийттача цхьан кхалсага бӀаргадайнад из. ТӀаккха чӀоагӀа новкъа хиннад цунна из, цо Абу ЖахӀала пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара яппар яр а, тӀаккха укх пайхамара га даккха аьнна, цу метте саг нийсвалар чӀоагӀа новкъа хиннад цунна. ТӀаккха из чукъайла, из дагадоаллаш, из кхалсаг лелаш, дӀа Ӏаькхе а ваха, шера хьалдаь цӀавоагӀаш, Хаьнна уллаш тур долаш, гиа даьлла Ӏацех долаш, цӀавоагӀача Хьамзах бӀаргавайча, хьай веший воӀа Мухьаммада Абу ДжахӀала даьр дайна хила дезар хьона, хӀай Аба Ӏумара, аьнна, аьлар цо. Абу Ӏумара яхаш кунья хиннай Хьамзата, Даьла раьза хилва цунна. Цо хьаоаллаш, кхы из лоацалуш, кхы чу а ца водаш, Абу ДжахӀал волча вахар, йоах, Хьамза. ТӀаккха Хьамза дукха цу Абу ДжахӀала зӀамагӀа а ва. ТӀаккха Абу ДжахӀал Бану Махзум тайпан ва хиннавий. Бану Махзум тайпан хиларал совгӀа Абу ДжахӀала тӀехьара ер миссел йоккха тоаба тӀехьа а йолаш, кхы цу Къурайш тайпан юкъе кхы аьла хиннавац. Цхьабакъда Хьамза корзагӀваьннав, эгӀазвахав, ший веший воӀа яппараш яьй, ший веший воӀа из дӀакхайдав аьнна хезача, из лоацалуш, хӀунда мара цига ца хилар, шек дӀавоацаш, Абу ДжахӀал хьа а лаха, из волча дӀавахав. Абу ДжахӀал цу хана КаӀбата гаьна воаццаш, ший тайпан кегий нах, шийна тӀехьа латташ нах а болаш цу метташка хиннав. Цунна тӀа а ваха, чӀоагӀа ийрча яппар йир цо, йоах, Абу ДжахӀала. «يا مصفر أسته», аьнна, аьлар цо, йоах. «يا مصفر أسته». МаӀан даьккхача, маӀан даккха тоам боацаш дешаш да уж. ХӀай тӀехьашка ӀажагӀъеннар, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта оалаш хиннад Ӏутба ибн РабиӀата а Бадар дийнахьа, иштта аьннад, «مصفر أسته», аьнна, аьннад Абу ДжахӀала. «يا مصفر أسته، أتشتم ابن أخي وأنا على دينه», аьнна, аьннад. Хьо са веший воӀа яппар е воал, со цун дина тӀа волаш. ВаллахӀи, Хьамза иман дилла хиннавац, е иман дилла дага а хиннавац. ХӀаьта а цу метташка сов чӀоагӀа корзагӀваьнна, цу Абу ДжахӀала яппар е а, цун халахетар де а, цун Ӏоткъам бе а, дӀааьннад цо уж дешаш оалача хана. «أتشتم ابن أخي وأنا على دينه». Ай, са веший воӀа яппар е воал хьо къонах, со цун дина тӀа волаш. «فرد علي إن استطعت», хьо саг вале, аз хьайна дер юха хьаделла, аьнна, ший бе доаллаш дола Ӏацех кӀадаьккха хиннад цо цу хана, Ӏацех теха, чӀоагӀа ийрча чов еш, юхьа чов еш, цӀий Ӏодохийташ чов еш, из Абу ДжахӀал лаьттах техар цо, йоах. Из цо лаьттах техачул тӀехьагӀа, Бану Махзум тайпан кегий нах хьаллилхаб-кх. Хьамзатах латт, хӀана аьлча, дукха цу Хьамзатах бухьаш-м хиннабац уж, дале а деце а, дӀа Къурайш тайпан юкъе, Ӏарбашта юкъе а чӀоагӀа эсала ма дий царна, шоай тайпан аьла лаза а вайта цу метташка, хӀама ца оалаш багӀар. Хьалтовсабалар уж. Цига цу Абу ДжахӀала Хьамза царца латача, цига хургдола дов а, цига хургболаш бола цатоам а, Бану Махзум тайпа, чӀоагӀа тайпа дале а, ХӀашим дезал, МуттӀалиб дезал, Ӏабду Манаф дезал а, денал долаш нах хиннаб. Цох доккха халахетар хургдолаш дар: «دعوا أبا عمارة، فإني والله سببت ابن أخيه سبا قبيحا». Ватта оаш Ӏумарата да, аьнна, Абу ДжахӀал кӀезига хьаькъал долаш сабаре хьийзар, йоах, цу метташка. Ватта, цун веший воӀа чӀоагӀа ийрча яппар яьяр аз. Ший веший воӀа даьр цӀа ма дихьанзар цо, аьнна, Абу ДжахӀала совцабир уж, йоах. ДукхагӀа цу Хьамзатагара шоаш дергдолаш дола зе, цу кегийча наха цо дергдар дагадоалаш совцабаь хургба. ТӀаккха цигара Хьамза, Даьла раьза хилва, эгӀазвахав-кх из. Из эгӀазводача хана Даьла духьа эгӀазвахавац из цу хана, хӀана аьлча иман дилла мича хул из. Духхьал ший веший воӀа яппар яр, ший веший воӀа сийна тӀакховдар, ший веший воӀа халахетар дар лоацалуш корзагӀваьнна хиннав из. ТӀаккха цигара чувахар из. Чувахачул тӀехьагӀа из бийса ши даг волаш, хӀана аьлча Абу ДжахӀалга ма аьннадий цо: «Со сай веший воӀа дина тӀа ва хьона». ТӀаккха цкъарчоа иман дилла дагадоагӀаш, цул тӀехьагӀа дӀа иман долча Къурайш тайпан, тхьовра даьшкара денз ӀодоагӀаш дола, из жӀаргашта Ӏибадат деш долаш дола из дин, из дин дитар, шаккхе хӀама дагадоаллаш, чӀоагӀа хьайре волаш бийса яьккхар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа КаӀбата йисте тӀавахар из, КаӀбата йисте тӀаваха, Даьлага хьаставалар из, тӀаккха пайхамара тӀавахар из, صلى الله عليه وسلم, ши даг волаш. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамар из тӀавахачул тӀехьагӀа цу метташка Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, бусалба дина тӀа а вехаш, дег чу мел йолаш йола шеко, из ши даг хилар, из тараддуд дӀа а яьнна, иман а дилла, бусалба дина хьакхийтта, أسد الله وأسد رسوله صلى الله عليه وسلم, Даьла лом, Даьла Элчан лом аьнна цӀи дӀа а яха, бусалба дина воккха новкъост волаш дӀаэттав Хьамза. ТӀаккха Хьамзата иман дилла, кхо ди даьнначул тӀехьагӀа Ӏумара иман диллад. ТӀаккха чӀоагӀа бусалба дин айденнад цу шин къонахчо иман дилларца. ЧӀоагӀа кераста наьха буьхьа чубахаб цу шин къонахчо иман дилларца. ТӀаккха Къурайш тайпа кӀезига кӀаьддалар йоах. Тайп-тайпара говзалаш кхестар цар йоах, пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, вохаве гӀерташ, пайхамар соцаве гӀерташ, да, Абу ТӀалибага гӀолла соцавайта гӀерташ. Абу ТӀалиба тӀа а баьхка аьлар цар йоах: «ХӀай Аба ТӀалиб, из хьай веший воӀ чӀоагӀа лораве аьнна эттав хьо, цо леладер де, цо тха даьлашта деш йола яппараш а, тха дай цо кераста бар де, тха хьаькъалаш цо Ӏовдал дар де, из дукха теркалдеш вац хьо, хьай веший воӀ чӀоагӀа лораве аьнна эттав хьо, из хьай веший воӀ хьава тхона, оаха цун когаметта укх Къурайш тайпан кагийча наха юкъера эггара тӀах аьнна, таро хиларгахьа, сий долаш хиларгахьа гӀорваьнна хиннав Ӏумара ибн аль-Валид яхаш. Аль-Валид ибн МугӀирата воӀ ва из Ӏумара ибн аль-Валид. Ӏумара ибн аль-Валид санна хӀанз цу замангахьа Къурайш тайпан юкъе таро йолаш, сий долаш, лоархӀаме зӀамсаг хиннавац. Оаха из дӀалургва хьона, из Къурайш тайпан юкъе эггара сий долаш волаш вола из зӀамсаг оаха дӀалургва хьона. Из хьайна воӀ ваь лоацаргва Ӏа, хьай веший воӀ тхона хьава, аьнна аьлар цига велавенна, аьлар йоах Абу ТӀалиба. Ва ма тамашийна хӀама да, оаш дувцар, аьнна аьлар цо. Аз шоана ве аьнна сай веший воӀ дӀавала веза, Ӏа оаш сона кхаба аьнна шоай воӀ хьалу, аьнна аьлар цо. Тамашийна хӀама да оаш дувцар. Юхаберзабир цо уж. ТӀаккха юха пайхамара тӀа ухаш, Даьла салам хилда цунна, тайп-тайпара наькъаш леладир цар. Пайхамарга аьлар цар, صلى الله عليه وسلم: «Хьавале, хӀай Мухьаммад, цхьан шера Ӏа тха жӀаргашта Ӏибадат де, оаха цхьан шера хьа АллахӀа Ӏибадат дергда». Цига Веза хинна волча Дала: «قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين», яхаш дола сура хьадоссадаь, цу хӀамах дог диллийтар цар йоах. Цу хӀамах дог диллийтар цар. ТӀаккха юха асхьабашта зенаш де, новкъарлонаш де, халахетараш де баьлар уж. Цар деш дола халахетараш совдаьлча, цига Даьла Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, пхелагӀа долаш дола шу чакхдоалаш, Хьабашат мехка дӀавода. Цу метташка нийсхонца цӀихеза гӀорваьнна паччахь ва шоана, Нажаши яхаш хиннав цигара паччахь. Из волча дӀавода, цига дӀа а дахе, вай хӀама кӀезига лакхдаллалца, хӀама айдаллалца, цига ха яккха шоашта аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, амар дича, эггара хьалха Даьла наькъа тӀа хӀижрат де аьнна, тоаба араялар йоах. Ӏусман бин Ӏаффани, цун фусам-нана Рукъайя юкъе а йолаш, вай яхача передачашка хьоахадарах тарла, 16 саг хиннав уж, 12 маӀа саги, йиъ кхалсаги. ТӀаккха Хьабашате дӀаболхаш хилча, Аль-Бахьрул-Ахьмар яхаш, Красное море яхаш форд ба-кх, ЦӀеча фордал дехьабаьнна баха безаш хиннаб уж Хьабашате болхаш хилча. Уж 16 саг дехьабаьнна, цу Хьабашате дехьабаьннаб уж. ТӀаккха из хьалхара хӀижрат да, хьалхара хӀижрат даьча хана Къурайш тайпа дукха сагота хиннадац. Раджаб бетта чу ма даьдий цар даь долаш дола хӀижрат. Цул тӀехьагӀа юха Шаввал бетта чу цӀабаьхкаб уж нах. Уж дӀаваха волаш вола, уж 16 саг юха цӀавена ва. ЦӀавара бахьан фу хиннад? ЦӀера латта Къурайш тайпано иман диллад яхаш къамаьлаш даьржа хиннад тӀаккха. Хьамзато иман диллача, Хаттаба Ӏумара иман диллача, бусалба дин геттара чӀоагӀа айденнад, тхьовра санна хьакхашта хургбац Къурайш тайпан аьлий кераста наха, бусалба наха тӀакхувда. Цул совгӀа дӀа юххьанца ераш дӀабахача хана кӀезига ма бий ераш, дӀа кӀезига болаш ераш дӀабахача, дӀа Хьабашат мехка, цу метташка кхыдола вахар да, цу метташка нах кхыбола нах ба, кхыдола Ӏадаташ да. ТӀаккха ераш Къурайш тайпан боккхий аьлий хиннаб ераш дӀабахараш. ЛоархӀаме нах хиннаб, эздий нах хиннаб. Цига ха яккха ца могаш цӀабаьхкаб. ЦӀабаьхкачул тӀехьагӀа царна хийттар хиннадац. Геттара чӀоагӀа укх Къурайш тайпано деш долаш дола низаш совдаьнна хиннад. Геттара чӀоагӀа дӀа бакъо ийша болча наха чӀоагӀа зенаши, халахетараши, новкъарлонаши еш хиннай Къурайш тайпано. ТӀаккха юха цхьаькха пайхамаро, Даьла салам, цхьаькха хӀижрат де дӀавода аьнна, шоллагӀа бохача хана нах дукхагӀа хиннаб. ТӀаккха дукхагӀа хилара, дӀа дӀабахачул тӀехьагӀа цига ха яккха, цига Ӏе, дика вӀаштӀехьадаьнна хинна йолаш тоаба йоккха хилча, тӀаккха дӀабахача метте кӀезига баха сакъердамех, кӀезига баха, шоайла хьажара, дӀа-хьа бахара, дӀа хьайга йолаш йола хало, хьайга болаш бола бала кхыча нахага хилча, цу балегахьа хьоца дакъа лоацаш кхыбола нах хилча, кӀезига тем ба хулий хьона, 101 саг хиннав уж бахараш шоллагӀча наькъагахьа. Ши маӀа саг е 93 маӀа саг аьнна, иштта башха баьннаб, хӀана аьлча Ӏаммар ибн Ясиргахьа башха баьннаб, цхьаболчар хӀижрат даьд цо аьннад, шоллагӀа хӀижра Хьабашате. Цхьаболчар даь дац аьннад. Из нагахьа санна юкъе лоархӀе, 93 маӀа саг хул уж, тӀаккха 12 кхалсаг хиннай, е 13 кхалсаг хиннай аьнна, цу цхьан кхалсагагахьа башха баьннаб. ТӀаккха шоллагӀа уж бахачул тӀехьагӀа хӀанз юташ йоккха тоаба ма йий, 100 саг сов ва уж дӀабахараш. Из хӀанз Къурайш тайпан, Къурайш тайпа сагота хьийзад, хӀана аьлча дӀабахараш дукха нах ба, тӀаккха кхоана уж цӀабоагӀе, ахана доккха зе хургда из. Цамдера цу Нажашига саг вахийта аьнна лаьрхӀар цар. ТӀаккха цу Нажашийца чӀоагӀа хьоашал долаш хиннав Ӏамр ибн ал-Ӏас, Бану Сахьм яхача тайпан, ал-Ӏас ибн Ваил ас-Сахьми яхаш воккха аьла хиннав. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, духьал чӀоагӀагӀа моастагӀал леладаьчарех цаӀ ва из. Из Ӏас ибн Ваил ас-Сахьми, Валид ибн ал-МугӀира, чӀоагӀа, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа халахетараш даьчарех саг ва из. Да, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ал-Абтар аьннар ва из. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ал-Къасим яхаш вола воӀ кхелхача хана, Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, къамаьл даь, уж дӀа-хьа къаьстачул тӀехьагӀа цу Ӏасага хаьттад цхьан саго тӀавена, мала вар из аьлча, из Абтар вар аьннад. Цу Абтар яхар, фу хаьда саг, Даьла дикагӀа хаьда саг аьнна маӀан да цун. Из дӀахазад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цига. Веза волча Дала Пайхамара, Даьла салам, дог хьоасташ, цу Ӏас ибн Ваил ас-Сахьми хьакъехьа, из Абтар, из волга хайташ, Дала сурат доссадаьд: «إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر». ТӀаккха цу Ӏас ибн Ваил ас-Сахьми воӀ хиннав Ӏамр ибн ал-Ӏас, чӀоагӀа хьаькъале саг хиннав Ӏамр ибн ал-Ӏас, кагийча нахах хиннав из. Ӏамр ибн ал-Ӏас, Халид ибн ал-Валид, Ӏикрима ибн Аби ЖахӀал, МуӀавия ибн Аби Суфьян, хӀанз цхьан ханара кагий нах ба уж. ТӀаккха из Ӏамр ибн ал-Ӏас цу паччахьашца чӀоагӀа мотт вӀашкабоалаш хиннав из. ТӀаккха къаьстта цу Нажашийца хьоашал долаш хиннав из, хӀара шера хьан водац аьле, укх Къурайш тайпан аьлашкара совгӀаташ гул а де, вахе цу Нажашийга, Нажаший чӀоагӀа сатувсаш хиннав ер варга. ЧӀоагӀа сакъердаш хиннад цунна укх Ӏарбаша шийна дайташ долаш дола совгӀаташца. ТӀаккха хӀаьта цу Ӏарбий мехкара ер волча хӀижрат деш хьабаьхка, 100 саг сов, 100 саг сов нах ба. ТӀаккха царна тӀехьа венав Ӏамр ибн ал-Ӏас. Ӏамр ибн ал-Ӏаси Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀахьи шиъ хиннав уж. Ибн Исхьакъа къовлагахьа цу Ӏамр ибн ал-Ӏасаца хиннар Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀахь ва аьнна доагӀа. Цхьабакъда имам Ахьмада Муснад чу доагӀача хьадисагахь Ӏумара ибн ал-Валид вар цунца аьнна доагӀа. Ӏумара ибн ал-Валид тхьовра вай вийцар ва из. ТӀаккха Абу ТӀалибага оаха, укх Къурайш тайпан юкъе эггара сий долаш волаш вола зӀамсаг лургва хьона, из хьайна воӀ ваь лоацаргва, хьай веший воӀ тхона хьава аьнна, аьннар ба уж. Абу ТӀалибо тамашийна хӀама дий оаш дувцар. Сона кхаба аьнна шоай вар хьалу оаш, Ӏа ве аьнна со сай вар шоана дӀавала везаш ва аьнна, аьннар ва из. ТӀаккха цхьабакъда Ибн Исхьакъа къовл толаш да. ТӀаккха дӀа Ӏумар ибн ал-Валид хьоахавеш риваятагӀа, укх риваятаца жамӀ деш Ӏалимнаха аьннад, из Ӏамр ибн ал-Ӏас цига цар вахийтар шозза хиннад, хӀанз, е шоллагӀа хӀижрат даьча хана, цул совгӀа дӀа Бадр гӀазот чакхдаьнначул тӀехьагӀа Бадре боам баьб, Къурайш тайпан дукха аьлий боабаьб Бадр гӀазоте. ИншааллахӀ, из вай тӀехьа дувцаргда, Абу ЖахӀал вийнав, Умайя ибн Халаф вийнав, тӀаккха Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт вийнав, Надр ибн ал-Хьарис вийнав, дуккха Къурайш тайпан аьлий боабаьб Ӏутба ибн РабиӀа, Шайба ибн РабиӀа, Валид ибн Ӏутба, къаьстта дӀа, Ибн МасӀуда къамаьлагахьа дӀа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дӀа шийна, дийнача хьайбий чураш Ӏотайсача хана цо хьалгӀатта, цо дуӀа даьд аьнна, аьнна волаш вола ворхӀ саг вар, ворхӀ аьла уж боабаьб. Ну, 70 гаргга саг вийнав-кх Бадр гӀазоте. ТӀаккха хӀанз уж Бадр гӀазоте боабаьнна даьра, юха цхьаькхаза а, юха тӀехьагӀа из Ӏамр ибн ал-Ӏас вахийтав цар цу Къурайш тайпан аьлаша, цу хана хинна болаш бола аьлий, хӀанз тхьовра хинначар къонгаш ба, ба са къонгаш. Абу Суфьян, Халид, Ӏамр ибн ал-Ӏас, уж нах хьаба тхона, дӀа Бадре тхоай боабаь болаш бола, тхоай дай, тхоай вежарий, чӀиран боабаь бар оаха уж, аьнна, цхьаькхаза бахийта хиннаб, цу шоллагӀа вахийтача хана, цу хана хиннав цунца Ӏумар ибн ал-Валид, аьнна, жамӀ даьд Ӏалимнаха цу шин къамаьла юкъе. ХӀаьта хӀанз хьалха вахийтача хана, Ӏамр ибн ал-Ӏаси, Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀа шиъ хиннав уж. ТӀаккха дӀачубаьлча, совгӀаташ ийца паччахь Нажаши волча дӀачубаьлча, сужуд деш хиннад цу заманашка да, Румий паччахь волча бахача, Нажаши волча бахача, сужуд деш хиннад Ӏарбаша. Геттара чӀоагӀа суждане а баха, тӀаккха цо пурам делча мара хьалгӀотташ хиннабац, хьалгӀайтта, совгӀаташ дӀатӀадихьа, геттара чӀоагӀа вовший зерат даь, совгӀаташ дӀаденначул тӀехьагӀа цига Ӏамр ибн аль-Ӏас ший бена болаш бола никъ дӀабийцар йоах иштта: тхоай даьша, тхоай боккхийча наха, тхоай аьлаша даьхкад тхо, хьо волча хӀижрат деш хьабаьхка тха тайпан нах ба, дукхагӀбараш кегий нах ба, керда дин дӀатӀаийцад цар, тха дин леладеш бац уж, е хьа дин леладеш бац уж, тӀехьагӀа хьона а тхона а балийна болаш нах ба уж. Иштта уж нах Ӏа юха хьалоре, хье волчара Ӏа уж лелхаборе, Ӏа уж хьацӀабохкаторе, чӀоагӀа гӀулакх хулар тхона, аьнна, Ӏамр ибн аль-Ӏаса аьлча, цига цу Нажашес, хӀанз укх сахьаташка, хӀанз цо из къамаьл даллалца, цу нахаца кхы вӀашагӀкхийтта уж фуннагӀа ба, цар къамаьл ладийгӀа хиннавац Нажаши. МоллагӀа из волча, цунна доазон тӀа ваьнна волаш вола саг маьрша а волаш, ваха йиш йолаш хиннав-кх, иззал чӀоагӀа моаршал хиннай цу паччахьа. Из бахьан долаш докъал лу-кх цунга тӀехьа тӀайоагӀача заманга иман а диллад цо. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дакъа ламаз даьд цунна тӀехьа, из веннав аьнна, из дӀаваьннав аьнна, шийна Даьлагара хоам кхаьчачул тӀехьагӀа. ТӀаккха из Нажаши табиӀинех лоархӀаш ва из, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бӀарга ца гора бахьан долаш, табиӀинашта лоархӀаш ва из. ТӀаккха цига хьажал цу паччахьо фу ду, цу Нажашис. Цу Ӏамр ибн аль-Ӏаса къамаьл ладийгӀа ца Ӏеш, цу наьха латкъамага ла а дийгӀа, цар фу йоах ца хьежача, уж аз хьона дӀабалар, царна аз зулам дар да, со зулам деш вац, зулам дергдац аьнна, чӀоагӀа леха ва со, цкъа эггара хьалха цу нахага ладувгӀаргда аз аьнна, уж нах тӀабийхар са. ТӀаккха хӀанз Нажашис шоашта тӀабовла аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха цул совгӀа да Ӏамр ибн аль-Ӏаса, геттара чӀоагӀа цу Нажаши хьаьша волаш вола Ӏамр ибн аль-Ӏас, داهية العرب аьле оалаш хиннав Ӏамр ибн аль-Ӏас. Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа говза саг хиннав, чӀоагӀа дий хьона саг къаьрвеш саг хиннав, чӀоагӀа хьаькъале саг хиннав. ТӀаккха хӀанз Ӏамр ибн аль-Ӏаса шоай хьакъехьа дӀадаь къамаьл, из деррига дагадоалаш, фу дергда вай аьнна аьлча, цига ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-веший воӀ, Ӏали ибн Аби ТӀалиба воша хиннав ДжаӀфар, Ӏаьлал воккха хиннав из 10 шу. Цу ДжаӀфара аьлар йоах, фу аргда вай, бакъдар дӀааргда вай. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, вайна хьийхар, Дала Къуръан чу вайна кхайкар дӀааргда вай, фуннагӀа мара ца хилар. ХӀана аьлча вай дар бакъ дин да, вай дино вайга бакъле йоах аьнна, уж берригаш тӀабахача, цу ДжаӀфарга, ДжаӀфар викал вир цар йоах. ДжаӀфар дӀахьалхаваьнна, цо масса болча цу наьха цӀерагӀа къамаьл дӀадир цунга: «ХӀай паччахь, тхо джахӀилиятагахь дар тхо, чӀоагӀа харцача дина тӀа дар тхо, чӀоагӀа зуламаш доахкар тхона юкъе, чӀоагӀа харцонаш йоахкар тхона юкъе. Веза хинна волча Дала тхогара волаш вола, ше хьаваьнна моттиг тхона ха а ховш, зӀамига волча хана денз царна тхо теша а тешаш, бакъ а лувш, тхона юкъе гӀорваьнна волаш вола Дала пайхамар а вайта, цу пайхамарга гӀолла нийсдаьд тхо», аьнна, цо эггара тӀехьа Каф, ХӀа, Я, Ӏайн, Сод яхаш дола сура деша доладир цо цунна тӀехьа. ТӀаккха сурат цо мел деша, хӀара аят цо мел деша, аят дегах кхеташ, эггара тӀехьа велха волавелар йоах Нажаши. Нажаши вийлхар, моза тӀаоадаяллалца вийлхар из йоах. Цун гонахьа болаш бола, цун динехь хинна болаш бола мозгӀараш бийлхар йоах. Бе доахкаш дола шоай инжилаш тӀаоададаллалца иззал чӀоагӀа бийлхар уж. ТӀаккха «إن هذا والذي جاء به عيسى ليخرج من مشكاة واحدة». Аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар цо. Е хӀанз Ӏодийшаре, Ӏийса пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, денаре, цхьан кӀерам чура арадолаш ма да из. ТӀаккха Ӏамр ибн аль-Ӏасаи цу Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀата дӀатӀавийрза: «Ераш аз юхалургбац шоана, ераш са лаьттан тӀа Ӏохайна мел лов маьрша болаш бахаргба шоана, шоана дала жоп дац», аьнна, юхаберзабир цо. ТӀаккха Ӏамр ибн аль-Ӏаси чӀоагӀа буьхьа чубахаб Нажашис шийна жоп ца далаш. ХӀана аьлча, дӀа цӀакхаьчача, Къурайш тайпан аьлча фу дир Ӏа, аьлча, ваьсса юхаводаш ма вий ер. Цига цу Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀатага аьлар йоах Ӏамр ибн аль-Ӏаса: «Дера, ахана хеттача тайпара аз дутаргда ма дац ер, хьажалахь, аз фу ду, хьажалахь, кхоана аз фу оал, цхьа хӀама дагадехад сона», аьлар цо. Юха цхьаькха а ваха цу Нажашига: «Цхьа хӀама аргда аз, аз цо дӀааьннача хӀамано цо царна фу ду хьажалахь», аьнна, аьлар цо. Уж бух боахаргболаш дола хӀама аргда ма дац аз. ТӀаккха цига цу Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀата: «Ай, фу ала воалл хьо? Ма алахь, мичча тайпара бале а, Вай тайпан нах ба уж, вай тайпан вежарий ба уж. Ма ала цу тайпара хӀама, аьнна, аьлча, дера а да, аьнна, аьлар цо. Кхоана со дӀатӀакхачийта, аьнна. ШоллагӀча дийнахьа юха Нажашийна тӀа а баха, хӀай паччахь, аьнна, аьлар цо. Ӏа-м царна моаршо ма еларий, цар фу йоах хой хьона, аьнна, аьлар цо. Ӏа Ӏибадат деш волаш волча хьа Даьла хьакъехьа, хӀана аьлча, дукхагӀа болаш бола уж насараша доазон тӀа кхы а баьнна, тхьовра Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, пайхамар ва яхача даржал из тӀа кхы а ваьккха, Ӏийса пайхамар Даьла ва яхаш хиннаб, цхьабараш из цун воӀ ва яхаш хиннаб. Иштта шун Даьла, Даьла вац йоах хьона цо, Даьла лай ва йоах хьона цо из, аьнна, аьлча, юха цхьаькхаза тӀабоалабелла уж, аьнна, Нажашис аьлча, юха цхьаькхаза шоаш тӀабаха безаш, эттача юха вӀашагӀкхийтта, хӀанз фу дергда вай, аьнна, аьлар юха. Дагабаьлар юха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш. Селхан мо вай даьча къамаьло асар а даь, вайна раьза а хинна, вай юхадерзадаьдар цо. ХӀанз цо хаьттача, Ӏийса пайхамара хьакъехьа фу йоах оаш, аьнна, цо хаьттача, фу аргда вай, аьнна, аьлча, фу аргда вай? Дала яххар аргда-кх вай, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, яххар аргда-кх вай, кхыдар вай ала йиш яц. ФуннагӀа мара ца хилара, Даьла Элчано аьннар аргда-кх вай, аьнна, дӀатӀабаха, Ӏийса хьакъехьа фу йоах оаш, аьнна, аьлча, вон Дала Къуръан чу яххар йоах оаха. Тхоай Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тхоашка аьннар йоах оаха. Ӏийса пайхамар Даьла лай ва йоах оаха. Да а воацаш, Джабраил малайкага, Ӏалайхиссалам, Веза хинна волча Дала Марьяма коча кашамат чу фу чу а техха, цо из бер а хинна, цо гӀолла из дунен чу ваьнна, калиматуллахӀи ва рухӀухӀ, Даьла доши кун яхаш дола дешаца кхелла. Даьла са да йоах, Даьла са яхар фу яхар да, идафату ташриф да-кх из. Дала Джабраил малайкага гӀолла чудахийта долаш дола са аьнна маӀан да из. Да йоах оаха, аьнна, аьлча, цига Ӏо а кхайда, цхьа саьрган мергӀилг хьаийца, Ӏийса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хӀанз оаш дувцачул сов укх саьрга мергӀилг боараме кхы сов хӀама аьнна дац цо. Дале а маьрша да шо, со доаладеш мел волча хана укх са лаьттан тӀа шуга ала хӀама долаш саг вац шоана, моаршо я шоана, аьнна, уж юха а берзабаь, дӀатӀавийрза ший хьакимашка аьлар цо. Цо Ӏамр ибн ал-Ӏасага, цо Ӏабдуллахь ибн РабиӀатага, цар хьадена долаш дола совгӀаташ юхале дезац сона цар совгӀаташ. АллахӀо согара кхаъ баьккханзар, сона нийсхо еча хана, аз а эцаргбац. Цунца иман а дилла, сай доазон тӀа баьнна болаш бола нах бохка а бохкаш, аз а кхаъ эцаргбац, аьнна, аьлар цо. Из фу кхаъ хиннаб аьлча, цо Нажашийна зӀамига волаш цхьа хӀама нийсденна хиннад цунна. Е Нажаши, ер валиюл-Ӏахд волаш, валиюл-Ӏахд яхар наследник престола ва из. Укхун да паччахь волча хана, цхьацца доал деш болаш болча наха вӀашагӀкхийтта барт баь хиннаб цар. Е вай паччахь дӀаваьлча, укхунна цаӀ мара воӀ вац, валиюл-Ӏахд цаӀ мара вац. ТӀаккха хӀама хинна хӀама хуле, кхы из доал дӀакховдаде аьнна цун саг а вац. Цудухьа е вай паччахь а ийша ва чӀоагӀа. Цун воӀ а ийша ва, укхун воша ва 12 воӀ волаш. Е паччахь виъ вийнар дӀа а ваьккха, из цун воӀ дӀа а вихьа, дӀа лай ваь вехка, цун воша доал де аьнна ӀотӀакхоавергва вай. ТӀаккха из цун воша венна хӀама хилча, цун 12 воӀага, хӀара воӀ паччахь волаш хьаотташ, доал дӀахьо аьнна нах хургба вай аьнна, зулам де лаьрхӀад цар. Зулам чакхдаьккхад цар. Укх Нажаший да виъ вийна, цун воша доал де аьнна, шоашта тӀа дӀаоттаваьв цар. Е Нажаши зӀамига кӀаьнк вий, ер вихьа-вихьа базар тӀа вехкав цар. Цига Веза хинна волча Дала цу бийсан из цар доал де аьнна ӀотӀакхоаваь волаш вола цу Нажаший воша дитеха вийнав Дала. ТӀаккха из вийначул тӀехьагӀа цун къонгех цун 12 воӀа цаӀ доал де ӀотӀакхоаве ма везий, 12 воӀ хьаькъалаш дӀадаха, Ӏовдал болаш кхорбаьб цар. Цига юха дагабаьлар уж йоах. Вай цу вийнача паччахьа, цун виӀийна вай даь долаш дола зулам бахьан долаш, Дала вайна теха долаш дола гӀод да ер, вай фу де деза аьлча, сиха из хьалаха а лаха, из гаьна ваккхалехь, из хьа а лаха, цу паччахьа воӀ юха хьавоалаве ӀотӀакхоаве веза вай аьнна, ара а баьнна, лаха а лаха, из Нажаши шоаш вехкачара лаха а лаха, юха хьавоала а ваь, юха шоашта тӀа доал де аьнна цу гӀанда тӀа ӀотӀакхоаваьв цар. Из да из цо яхаш дар. АллахӀа согара цу хана кхаъ ийцанзар, са мулк сона юхаерзача хана, хӀанз аз а цунца иман дилла, сай доазон бехка болаш бола нах бехка а бехка, уж хьаба яхаш болча нахагара кхаъ хьаэцаргбац аьнна, Из Ӏамр ибн аль-Ӏаси, из Ӏабдуллахь ибн Аби РабиӀа чӀоагӀа ийрча юхаберзабир цо, чӀоагӀа бухьа чу баха а болаш, дӀацӀабахар уж йоах. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид, Ӏабдул-Мажид, вай программа йилла ха чакхъяьннай. ИншааллахӀ, из Наджашица нийсденна хӀама, тӀаккха уж дӀацӀабаха цар къурайшашка дӀадийца дола къамаьл, из тӀайоагӀача программе хьоахадергда вай. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀарах. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вай. Иштта лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. Ӏадика хийла шун.